Kan hai lamsugo the voice of Tripura channel. Tabuk sok baja goro Christmas banigo. Puilo na malai rekha khorsa takuk bai. Takune bele hambai. Nana atom sabes kang mani demani bagai. Yang sejak tongo the 20 Christmas banik 2022. Takuna kisa sangna musungo. Yes. Neng Christmas banigo fainai. Tam bahai rak nini. Reaction bahai kisah hamno tu ini. Kaham no, kai an kok kai zoro se kisah hang jago kai tam hima tabuk banik agin set tor khabla. Kai tor khang kai berai nai choose kai kaham kai collection khlaina ni kai zoro kisah short hang jago kai ta. Kai neng tini guri bai pakai hai se bele. Tini kisah round rate na kya. Khana phaipunai soni phaipunai tai 2 din tong khoba tai 2 din kaham ke berene hisi Borok go bahai tini asuk banyak itu khana soni le borok te bangan mato pai theko kaisa sungmo o bani Christmas bani kemeni abuni nahar mungtam tong abono je kaitor tong abuni kaitono jisu tongo Homo melani bising pike mana bormo sirna nita, ketai tongthongma borna ni bagai, kai bania khane ron bagai kaisa opportunity paine ron bagai go, mana mix up abo haisi abo, so joto fasing tin amo positive side no, lukurung nang tam kok kesana masung, lukurung ni bagai tabo no, na phai oro, amo kaisa sini borong ni capital ba. Kayak bisini paithak tongthongma Christmas hal kai phai enjoy khadi chana musungnai rok paina musungnai rok varieties tongo so belakha naithok kai sobono khadi enjoy khadi so tongthokdi obono hambai takuno nang aro palmani bagai khajani nai ta khuktai bukhukjam sungor nuk tongo borok gobangma thang phayeng tongmani baniko Yang asing nasi nak kena gora the 20th Christmas banik 2022 organize sabo khakan ke sengoro sejak nuko Kumulong Baptist Pastoral Circle SNBA TBCU Amo salbasik na hinggang kay 5th, 6th, 7th December saltam jorate o Kumpuy Academy ni ground ro mo mitongo nara Haksal tong viewers rok nai diko nara khai nai mano Christmas banigo kumulong ngai ta yang na sine kai yang unogo lama bekak borok putlung yang kitini ne kai ini pule sali bagai asik borok kabang khe nuge phona phai tonga nugi tongo trek kak nai teminarok ciawoi chino channel